¡Vamos! Me caigo. Vale, Verdi al 9. Terminamos la primera vuelta, -3. No es lo ideal. Bueno, habíamos dicho hacer -2, -3 en los últimos 3 hoyos, hemos hecho -2. Se nos ha trancado el 7 y la verdad que hemos fallado en el 5 pad de Verdi, en el 6 pad de Verdi y en el 7 pad de Verdi, pero nos estamos dando oportunidades. A por ello. Este día es brutal. Sí, aquí hay dos opciones. Bueno, la primera obviamente es por encima de los bunkers, pero el fallo de cruzarte la calle no es nada malo, ¿eh? Obviamente el fallo de aquí es la derecha. Hay que evitar el agua. Y ya está. Al agua, patos. Sí, me la he querido jugar muchísimo por encima de los bunkers. Ha botado. Muy buena, Ha botado. muy buena. Vamos. Tenemos 147. 147, Viento en contra. bastante viento en contra. Yo creo que un palito mínimo. Bastante mal. No la he visto botar. Bueno, ha botado, está a la derecha del green. ¡Ah! Lo bueno es que tenemos mucho green aquí. Para rodar, el para árbol, jugar. el árbol molesta un poquito, Nah, pero bola rodadita, exacto. facilona, sin hacer magia, ¿no? Sí. Vale. No, Bueno, ha sido una mierda. curioso. Bueno, un pelín más que el mío. Pero no ha rodado nada, ¿eh? Nada de nada. Nada, y la quería rodadita. Muy recta, ¿eh? Ha caído un poquitín. Sí, fallo mío. No, la has pegado recta y va bien de línea y Sí, luego... no, pero la tienes que poner una por la izquierda. ¿Vale? Una por la derecha. Eso. ¡Increíble! Buenísima, tío. Buenísima. Vamos, vamos, Buenísima, vamos, buenísima, vamos, vamos, buenísima, vamos. buenísima. Joder, Muy buena. qué tío. salvada. Y todo para par, ¿eh? Sí, sí. Todo para salvar el par. Esa es increíble. Es buenísima. Muy buena. ¡Puah! La he intentado cerrar Enorme, y ni me la he encanta. dado. Venga, muy buena salida. La de Álvaro no ha sido tan buena. Cogemos la mía. Bueno, te he dejado lucirte. 130 metros, un poquito de aire en contra. La bandera. ¡Baja! La he cerrado, tío, se me la ha llevado el viento. Y corta. Mejor. No tiene sentido, ¿eh? Hay mucho viento. Era un golpe planito o un fade. Golpe súper difícil. Y está con el sunset. Con la Casi golden la mía hour. desde el árbol ahí no era tan mala. Está con la golden hour. Ahora hay que sacar la magia. Necesitamos una pan down.
¡No! Bendita mierda, ¿eh? Ese sí que es bueno. Me he pasado por debajo completamente. Bueno, había que pasarla por debajo, pero... Pero no tanto, tío. Quieta ahí. Tienes que quedarte quieta. Muy buena. Muy Un poquito buena, larga. tío. No, muy buena. A patear. Muy buena. Hay que sacar este pad como sea. Cuidado. Enorme. Joder, Espero qué que esté grabado pereza. Qué pereza. Las No. Las tomas falsas. Qué pereza. Muy bien. Dos. ¡Vamos! Dos in a row. Muy bien, tío. ¡Vamos! ¡Qué grande! Este hoyo- Es una maravilla este campo. Sí, Es una maravilla. infravalorado. Sí, no suele estar ahí en las quinielas de estábamos Pero sin top duda. 5, top 5 de Madrid. Luego hacemos la Top lista. 3, top 3. Top 3, venga, top 3. Este hoyo dogleg a la derecha. Bastante viento en contra. Justo por encima del primer árbol. ¿Vale? ¿Lo tenemos? Lo tienes que tener tú, Álvaro. No, sí está. Ah, lo tienes, ¿no? ¡Boom! Joder, como empieces a pegar el drive. Bryson. Vale, está bien. Teniendo una le puedo estrujar, ¿no? Esa es mejor que la mía. No, se va abriendo mucho. Si no toca nada es mejor. Ha ido Ha más a la botado. derecha. Ha botado. Si no toca nada es mejor. Vamos allá. Bueno, hemos 110 pegado metros tenemos. dos buenos drives. 110, ¿no? Dos muy buenos drive. 110. Bota bien. Puede ser, ¿eh? Hay una lomita ahí. Bueno. No, por ahí sí que no. Qué mal tiro. Vale. ¿Qué? Arrimando, ¿no? Como quien dice. Ha sido rarísimo. Es como que ha pasado, no sé, ha hecho una esponja. Bueno, Rarísimo, luego me lo rarísimo. cuentas. Muy raro. Hecho la esponja hecho, ¿no? Sí, sí, muy, muy raro, ¿eh? Lo que ha pasado. Too much. Sí. Qué bruto. A ver, es que me ha hecho una esponja. Como que lo he pasado, se ha pasado por debajo. Qué feo. ¿Qué has puesto? ¿Borde izquierdo? Sí, a lo mejor le pega un pelín de más, pero es borde izquierdo y con más mimo. No es esa línea. Venga, que vamos a remontar. Álvaro, tenemos que meter todas las que, bueno, todas las que quedan. Sí, sí, Verdis y algún eagle, ¿no? todo verdis. De aquí para acabar. Este es el hoyo 13. Tenemos 380 metros. 360, perdón. Vale, muy buena, tío. Eso es calle. Se hacen muchos metros. Rueda. Sí, eso rueda mucho. Vamos a intentar sacar un poco más de metros y si no, es lo que hay. Nada, no la he cerrado.
98 metros y un poquito de viento a favor. Venga, Jero, la queremos a 1 metro. A 1 metrito la queremos. Puede no ser mala. Muerde. Muerde. Quieta. Muy buena. Creo que te has potra. pasado un pelín, pero es muy buena, ¿eh? Para lo mal que le he dado, el resultado ha sido magnífico. Ha sido cojonuda. Vale, eso es un verdi, tío. Vamos a intentar mejorarlo. Venga, métela. Esta es para Eagle. Le he pegado un poco Fuera. atrás. Ole. Puede ser muy buena, ¿eh? Es mejor que la mía. ¡Qué bolón! 2 golpes malos y ahí estamos. Hay que ver bien cuál cogemos, ¿eh? Hombre, están parecidas de distancias, pero a lo La tuya mejor es por... cuesta arriba, ¿no? Claro, la mía es cuesta arriba. Pues ya está, no hay más que hablar. Una bola cuesta arriba es una bola cuesta arriba. Va más fácil. La mía está más cerquita, ¿eh? No, diría que no. ¿No? No. No, mira. No, la tuya está más cerca. Al centro. Joder. Me la he llevado yo, creo, pero caía un poco como se ve. Tira una bola. Borde de izquierdo, tío. Una bola. Me lo puedo ¡Ah! creer. Otro verdi fuera, tío. Vale, 155 metros tenemos. Viento a favor izquierda, tío. Yo creo que está guay. Tú que vas con un 9 seguro. Sí. Yo voy a ir con un 8. Igual me paso, pero bueno. Es que hay mucho viento. Sí, es que hay mucho viento. ¿Qué Vale. tal? Muy bien, ¿no? Qué bolón. Muy bien. Como a No lo he visto. 3 5 metros. metros. 5. 3 o 4, ¿no? Sí. Cierra un poquito. Quieta. Bueno, me he ido un poquito más largo, seguro. 2 muy buenos golpes, ¿eh? Sí. Bueno, ahí estamos. Era importante pillar green. Y lo hemos hecho. Vamos. ¿Por qué estás tan contento? ¿Cómo te gusta, eh? Estás muy contento. Te gusta coger tus bolas, ¿no? Hombre, me gusta ganarte. Que tenemos que meter esta, tío. Sea como sea. Sea por lo civil o por lo criminal, hay que meter campo esta. Es una locura. ¿Este? El campo. Creo que un poquito izquierda-derecha. La voy a tirar recta. Borde izquierdo, porfa. La has tirado recta y te ha ido a la derecha. Creo que la he sacado directa Y con la has las sacado a la manos. derecha también, sí. Sí, la he sacado directa con las manos. Más bien. Eso Bueno, el par lo tenemos. O sea que ve a saco. es. Joder, le he sacado mucho más, tío. Sí. Le he dado fatal. Pero es que a ti, por ejemplo, no te ha caído ni un centímetro. Coño, le he tirado tan mal que ni ha caído. Sí. Hoyo Estamos- 15. Hemos hecho un par muy bueno, pero a la vez muy agridulce porque habíamos pegado 2 pedazos de tiros. Tenemos aquí un par 4 también muy bonito, dogleg izquierda. Vamos a ver si sacamos lo mejor de él. Rocket.
Technology. By Corrales. Ha sido tan mala Que puede ser hasta buena. que puede ser buena. No es broma, ¿eh? Ahí se abre y tiras por el otro lado. Joder, papá, tío. Qué bien. Qué bien, Papuchi. Te cojo hasta el ti. Estoy a dieta, desayuno fuerte. Te cojo hasta el ti, Papuchi. No he comido. Venga. Joder, papadito. Joder. A buscalíos. Bueno, qué bien lo estamos pasando y qué resultados estamos sacando. Ah, pero muy agridulce, porque todos los pads de Verdi que hemos tenido de 2, 3, bueno, de 3, 4, 5 metros, muy fallones, Han estado cerquita. han estado muy cerquita y bastante agridulce porque luego no han entrado, ha sido bastante complicado. Pero aparte de eso, bueno, bastante bien. -2, que podía haber sido un -4, -5, muy fácil, Sí. pero bueno, es lo que hay. Vamos a pelear por ello. 126 metros, un poquito viento en contra, 130, 132. Reviento un pitch. Venga, reviento un pitch. Solo vale dentro. ¿Qué tiramos para Eagle, no? Sí. ¿Un poquito a lo Tommy Fleetwood o qué? Abre. Muy corta. Qué asco. Sí, corte de green. Mucho show para luego nada. Mucho show para poco wow, ¿no? No, me la he llevado. Dios, es que coge el viento y se la lleva muchísimo, ¿eh? No sé si ha sido tanto el viento, ¿eh? Sí, sí, hombre. Sí, ¿no? El viento. Tu golpe era perfecto, ¿no? No, coño, pero el viento acentúa los efectos. Los errores. Acentúa los errores. Exacto. Vale, ¿cómo lo veis? Dentro. Vale, dentro. Sabes que estamos en zona de 3 pads, ¿no? No. Eso es una mentalidad. Pero se ha saltado y todo. ¿Qué Tío, has hecho? Pero porque aquí hay muchas ¿Pero qué es cosas el pad? raras. Jero, quítate el wedge. ¿Por qué ha saltado? Cosa más rara, ¿no? Sí, no sé. Ahora te ha tocado a ti. El césped de esponja. Quieta. Joder, casi la has dejado como la mía. Tú me has metido tanto en el cuerpo el muy cuesta arriba. Cae. Qué feo. Como una... Se ha ido al final. Sí. ¡Ah! 3 pads. No estamos bien. Estamos tristes ahora mismo. Estamos muy tristes porque todas las oportunidades no las hemos agarrado y acabamos de hacer 3 pads. No nos lo merecemos. Pero es lo que hay. Con lo bien que estamos jugando. A ver, no estamos haciendo... Hemos fallado locuras mucho feas. Verdi. Hemos La última fallado- vez tardamos un huevo en tener oportunidades de Verdi. Y ahora... no Mira, las quedan estamos 3 hoyos. aprovechando. 3 hoyos. 3 verdis. Aquí queda grabado. ¿Algo? Hoyo 16, después del fracaso del 15 y no hacer verdi al 14. Tenemos que hacer 3 verdis para terminar, ¿vale? Eso es un poco el reto. ¿Cómo vamos? ¿-2? O -1 con el bogey del anterior. ¿Hemos Digo, hecho del... 2 bogies? con este. Si vamos -3... Ahora lo miramos. Ah, no. Hemos hecho 2 bogies esta vuelta. Se nos está complicando, Sí. ¿eh? Ha sido el peor drive del día. No, no. Lo mejor es que no ha sido el peor del día. ¿Sabes lo que te digo? Hostia, qué barbaridad. ¿Lo has puesto en calle o en green? Puede ser que estés en el green del... Yo creo que estoy más a la derecha Del del green 11, de la o- derecha, tú. Qué fracaso de golpe. Hay que decir Ha sido una mierda. que ha sido una mierda, efectivamente. Ha sido una tremenda mierda.
Pues el que esté peor que tú, ¿eh? No, no, mucho mejor. Se juega por ese hoyo, está bien. A ver, ha sido horrible. Pero mucho más el resultado que mi sensación. Te has sentido bien, ¿no? Dices. No, pero la he sacado mucho más de la derecha, por la derecha de lo que yo quería. Tú la tienes por ahí. Vamos a ver dónde está la mía. Por eso he dicho que esta zona no es nada mala, ¿eh? Realmente. 205 bandera. No. Viento a favor. Sí. Una madera 5 me paso. Yo prefiero estar corto que largo, ¿eh? Este hoyo es mucho más peligroso largo que corto. Pues voy a pegar un hierro 4 a ver si soy capaz de levantarlo. Venga, yo un 5. La bandera que está detrás del árbol. Exactamente detrás. Hostia, Venga. No. ¿Lo vuela? No lo vuela. Bueno, ha pasado. Ha botado por debajo muy buena, ¿eh? Lo has hecho perfecto, tío. Ojito. Ojito, qué bolón. Ojito, qué bolón. He visto una bandera ahí. Está a 5 metros Plan, de plan. trapo. Vamos. Vamos a por el eagle. Bueno, Vamos a por el eagle. aquí misil, ¿eh? Qué bolón. Qué bolón. Ahí misil, misil. Esos son los golpes, tío, que yo hacía con regularidad. Has pegado un bolón estratosférico. Sí. Ese sí que ha sido tu mejor golpe del día. 2.10 de vuelo. Ya, es que tienes mucha potencia. Ha sido 2.10 de vuelo. Las plus- gominolas esas que te has cepillado. Estaban muy buenas. Están Probablemente han sido las mejores gominolas que me he comido nunca. Sí, Sí. soy un experto en chuches. Venga, para Eagle, chicos. Nada, la voy a tirar recta. Dolor inhumano. El verde lo tenemos. Vamos, Jero. Confiamos en ti. Siempre. Confiamos. Yo siempre cumplo. No he podido ver muy bien tu tiro, Recta, al centro del hoyo. de verdad. Sí, a mí se me ha ido. Te ha lipeado, como quien dice, ¿no? Sí, o sea, y si eso, centro izquierda del hoyo, ¿eh? Pero ya está. Centro izquierda. Si cae, cae levemente a la derecha, pero. Uf, Ha corrido, ¿no? vamos, puto champion. -2 aquí, -3 total por ahora. ¡Joder! ¿Cómo va este pad? Vamos. Vamos, Nuevo pad, muy bien, nuevas tío. sensaciones, la vida -2 es aquí. bonita, no somos capaces de batir el récord. No, pero al menos nos vamos con la cabeza alta, tío. No dejamos de pelear ni un puto momento. Y esto es el principio. Si el primer día ya cumplimos todos los retos, qué gracia tiene. Estaría feo, ¿no? Claro, hay que dejar un poco de espacio para la mejora. Mira, ¿no? te digo una cosa, si estuviéramos batiendo todos los récords, es que no tendría ni gracia. No, ¿qué serían esos récords? Nada, facilones. ¿Qué distancia tienes? 145. Un poco de viento a favor. ¿Qué hago? Bandera. ¿Reviento el 48 o me juego un 9 muy tranquilo? No sé, tío.
lo que quieras. Me reviento el 40. Venga, reviéntalo. ¿Está? Que te está yendo bastante bien. No. Cierra más. Sí, un buen bote. Venga, ten. ¿Ha llegado? Sí, sí. Creo que no. Que sí, que sí. Ay, qué safe, qué safe. Y mira qué mierda. Bueno, la tuya está muy bien, Álvaro. Yo creo que no ha llegado, te lo estoy... Lo siento en mis carnes. Venga, tío. Hemos dicho que íbamos a hacer -3 en los 3 últimos. Vamos -2. Y quedan estos 2. Bueno, quiero decir, todavía podemos hacer verde aquí. Otra vez, tío. Se me ha ido rodando, tío. Bueno, tenemos el par y vamos a por tu birdie. Es súper recta, si apuntas bien está dentro. Es recta, centro del hoyo. Y además, con cojones. Ah, igual. Pero has visto que no cae, ¿eh? ¿No? Yo creo ¿Sí? que hay que tirar el borde derecho. Bueno, -2 en 2 hoyos. Hemos dicho -3. Aquí podemos hacer eagle también, que lo sepas. ¿Vamos -3 o -4? Vamos -3 del campo y llevamos -2 en los últimos 3 hoyos que hemos dicho que vamos a hacer -3. Fabuloso. Que el objetivo es que esto es también un par 5. Esa es mi funda. Sí, tío, quería cogerla y le damos una patada. Podemos hacer eagle también a este, ¿eh? Venga. Es un par 5 corto. Último hoyo del campo. Si habéis Vamos. aguantado hasta aquí, sois unos campeones. No, si habéis aguantado aquí, un 25% de descuento en cualquier pedido de Hype. Os vamos a poner el código aquí, ¿vale? Aquí está el código. ¿vale? Paga Álvaro 25. El que sea, ya os lo vamos a poner, porque si habéis llegado hasta aquí los tenéis bien puestos. Exactamente, mira, me parece bien. Sí, sí, Me claro, parece se lo bastante merecen. bien. Igual puedes hacer un sorteito. Si hacemos Verdi aquí, Si más o hacemos- menos es fácil de Verdi, ¿no? Sí. Si hacemos verde y sorteo. Sorteito 3 packs. Sí. No toques nada. La he pegado taconada, pero está en en medio de calle, la ¿eh? calle. Sí, Está en calle. está en calle. Cago en la leche. Está, pero el bote ha sido complicado. Teniendo la tuya ya me daba igual. Sí, sí. Que tú, que el pro, claro, dice, yo soy tan bueno que aun taconándola la meto en calle. Y no pensaría, joder, qué mierda he pegado. Diría, no puedo fallar. Soy tan bueno Soy tan que no. bueno que no hay manera de fallar. Soy tan bueno que no puedo puto fallar. ¿Tú crees que estás en esa No, fase? yo estoy en la fase de que estoy feliz cuando está esa bola. Claro, de que soy tan malo que cuando entra me alegro. Que me da igual cómo entre. Sí, sí. 18. Último hoyo. No hemos cumplido con el reto. Vamos -3. Con posibilidad de hacer verde eagle, estamos bien puestos. No vamos a regalar tampoco los retos. No vamos a ponernos las retos cosas fáciles fáciles. no queremos. No os vamos a poner las cosas fáciles a vosotros tampoco. Iremos mejorando poco a poco. Queremos que lo veáis, que lo disfrutéis juntos. O sea que esto es el principio de una muchas- bonita... historia de amor. Exactamente. Sí, sí. O sea que vamos a empezar a hacer cosas todavía más chulas. Bolón has pegado. Sí, vamos a hacer todavía cosas más chulas y esperamos que os gusten. Cualquier cosa, para bien, para mal, que os gustaría ver,
que hagamos, gilipolleces, cosas divertidas, a famosos deportistas o alguna cosa que queráis que vayamos metiendo, oye, decirlo. Último golpe que tenemos por aquí en el 18, a ver si conseguimos 156 metros a bandera. Buen layup, como es un par 5. Se me ha estancado el palo en la subida. Sí, ya me lo puedo imaginar. ¿Lo has visto? Se Sí, me ha hecho así. Sí, pero luego has seguido con el golpe. Sí, tío. Y eso, cuando se te agarra aquí, hay que parar. Lo sé, además. Hay Y que es parar porque eso es una mierda pinchar un palo. Eso es terrible. Bota. Ups. Bunker. Pues prefiero la tuya, ¿eh? ¿Tú eres bobo? ¿No quieres una? Vale, me saco yo, no te preocupes. Qué bonita, ¿eh? Es preciosa, ¿eh? Vaya tela. Coge el pad, los pads. Lo he visto en la tele. ¿Cuántos meses? Están como más desde arriba. Vale. ¿Qué has hecho? Bueno, Nice. -3. Ay, Somos unos llorones, no lo hemos conseguido. no se puede, así no se puede. Hay que entrenar un poquito, ¿no, Álvaro? Hay que entrenar un muchito. Pero que En no general. diga que no nos faltan cojones, porque hasta el último hoyo peleamos y lo intentamos No hacer se lo puede mejor hablar posible. así, ¿eh? Que sepáis, como que no, esto es más 18. No, pero De lo tremendo que es. no, esto ahí lo que hay que hacer es, esos se ponen pitiditos tal, pero bueno, espero que hayáis disfrutado, que os hayáis echado unas risas y vienen más cosas. Seguidnos para más. Muchas Handball. gracias a todos nuestros sponsors que aparecerán en pantalla. Y el próximo, lo que nos digáis. Decidnos campos y lo haremos. Venga, a disfrutar. Chao, chao.